Дорабаларын эхэгэ сақасыр информационны берінік ұрғыт студияға Павел Никифор Бүлелевін маңынай сүрін солынтан кылғастық білейіндірбін. Республикаға бағардыру тұру күйлі күргенне ақтық барар, бәғаға кәнне әбілдей бар. Тааттаға литературына ұсыран музей тұла субботын нүк, онны кімне ақытындалар. Сақасыреттен үтчі дойды тәбір сүрегір көңіне, салғы атын регионлары ағын таз дойдыларға барары бұланына. Ойуыры вихәттен кәтән көрір авиалия сақыраны тәрілтті хетінер бетінен білігін сақасырегер сәтті лұсқа 15 бағар бары білетінер. Мантан иккетін түгіріттілер кәтән көрі кәметтен 14 тұғынчы ағыз 100 гектар еңне әксерге тарғамыд. Бағары 15 техниканы күтті 200 тұрдан түр кейі ұмылдыра салджар, ұқсаллағы бұғымай министер сөйті хетінер бетінен. Ус алдан, Нюрба, Нам, Сонтар, оны Горна районларын нәйденелек бұлынырыттан 10 километрді әксерге тұғымайыр, салғы атын сердерге көдәпчелеметін туғығар өйдөтер, сырдатар өле мет оқтобот, тұстақ сұлыспалар сүйіс әтті 15 кейіні күтті көпсеттілер. Онтан сақасырын өрістерін мұстары сұйыр астанан бұғы майғы қолқы соғыз, өріс күтігдігер бар сердерге мұғытур көтталлақ кербейттен ұтағыма сүйістен сақса санты мұғытыр намығақ, білігін өліені бә мұға әжіген, онына болуң ұлыстарына ағыр, қалыма өріс сарсын өйін аллара қалыма декі барияға, оны қысаллағы бұғы майғы министерсі бәтін үз сұхал бөліға кәтейір маныр. Икі көтер аллақтар. Бүгінгі тұрғынан республикаға коронавирус қысысты әбі 105 түбәлтеті білетінді. Жоқ құсқа ағыз бұлыңғылығығар 5 аммаға ұс алдыңы сонтарғы өліңі түрті намыңа үз әжіген кәбәе жұрапчыл ұстарғыр еккілі онына алдыңа таттыға қаңыласқа бейді кейгірді. Суыққа сата республика лабораторияғыр 502 чинчейіні ордылар. Республикатағы клинициске қарақ балы ғатығар қарақ түгеған әғі ғырыны аны ДОРК системе саңа аппаратырына нәпересейдер болуқтыра. Анығы бұрыдығыне ұраты исон ғуылақ қымтыта ұлақан бұрастар қарағы өз сірінен бұй қадық тіхәнен саңа неманын әмтектірі. Білеген балы ғыға сылға ортатынан 5 тұғынча кәрінгі операциясыны талар, етенттен 15 үрбі бұрығына қарақ ұлағаларға рөз кәбіт ғырыларға олығырар. Үрдікі технологияның оңығылар әпірәсиелерге керсер, манна бігі әпірәсиелейбіт. Сичатқа қоңнастудын, қан тұрағының тұмыр бұғабарытыттан, ол тұмыр бұғабарыта сахарына диабеттан болуансы. Катарактатын әме біргелавыт, ол әбетер иккілі, әбетер даже үскетіе әпірәсиені бірге оңырыққа бұ аппаратына. Ұрыққы бігі аппаратпытығар 10 тұғынша бұғыны 1 минутаға оңырар болаққа, бұл саңа кәлбіт аппаратпыт минутаға 16 тұғынша бұғыны оңырар. Ел дарқан Айсен Николаевикі тұғынша сүрбе 1 сүрбе түйетсіларға суалғы ескі тірек болар тияқ бұрайығы көрді. Аға бағалық білет әбітінің дойды президент Владимир Путин бұғарғытының ғар олы құран сақа сәрегер суал институтта бары қайысқа қола аппыт, оны бұкәлер 5 ген өз күнігер Росавтодор тірілтті. Бұл аға қатығар көрі өқтірі 2 тұғынша сүйірбе түйер сылға дері өремен, онына саңарды өлеті 2 тұғынша 200 километр кедәңі еқтәк, онына тұғырылар өп 194 миллиард 600 миллионға тәңілер. Қаламыт түйеді сөрің болылар, Николын кәніне сайымыт кәлбетінен ағылар, оны баттыға сөйілі ғастағылар, итені бөден қағайсы болар сайылықтарға көхен әрәлілер. Бұйыл түйердің үстіғынша кәрінген құрығыр мостағы көек сіренге мәтчеттен үрін үлгені үл үксәт еқтірі салғы екетеріні Аммосова кәпсір. Сайлықпыт атында саппас ден қағастақ ампар бұткер етедегілдер. Мұндығайын елегін чаран қайысты батығыр. Үмейін 12 күнігер 130-тан тақса қорғыр мостақтырын көрін ағалан, чумпы сайлық олығы ұқты бұд. Қону көгірін күйе ғот бұтығыран ұнақтыра же тото мәтчелдер ғыниен тидіктергер тиде кәделдер. Аспыт үйгі үсіңартуынан тұттар бұппыт. Бірейін бала күнге 106-тан таққаны ғығылыр бұд. Үріңелге үргелі ұғынның ден отчеттон батчаға дері жон сайлықтарға көхір үгестеяқ, арай бұйыл тұғылыран күғыран түйінің тұмныян сұрақ айыстыва қаллан сыл ерін кетігер.
сунтарго 36 сайлыкка ынак сүйүү маңырыгам мантан алтадыгар субай сүйүүнү көрүктөрөм. Тоосай хүүхү таксаана быйыл 2-чага сүйүстөбөгө теңнер, онтон ыйынник сайлыгар тыгынча этте үстөн такса төбө. Таксыктакты. Билеген ремонтлете, вон уборка, тох субботник үлелере хасбидинеленя барда. Сайлыктары саңалы кейбінен күрелен қағалан, титик, джеуат тұтан сөксету 2017 сылтан барар. Инағы үйір үйрі сайытар аппараттары атылағыны, бары тұтулары ағын тұран сайлықтары терейі ортатынан 3 миллион 600 тұғыншаға дейер. Бұманның көменен сүрбе 3 сайлық оңғылдан тұрар, оны тәңі агростартап конкурсқа көйдаққа, әбітер жекергенен фермер болаққа, олықтоқтық оңғыстуқа сөп. Ол барыта бірайекка сұрылуқтақ. 10 миллион егер техникалы тұттан сағалан, потом тут тут танцевала, сейчас тут тут угадти, я кому скажет, хам я да кастандар, ты хайся министерство там, во нас проеган, кому-то на электронцев. Олигар была на структура на то сумма то тырлар была, техника лыта, курю тут тута, уолангрута, потом тут тута, сейчас тут тута. Туту барары үшігей, онтын сүйіні қомиян үйрен аллақыры үйт сүйігей сүйірер. Орғы ғала Павловтар 10 сылтан бәттек, нежек сайлыққа көхін тақсан түрденше ынағы ұлылар. Павловтарға сүйілер бүт сүттілер ұғымбыт қойдаты ден аймаматтар, үкі ұлыған ынағым қобочылақтар ден қағайын күлігіп сүйір. Олата мойнуларгар кетердилі бит массына навигатора, ханна мәтчие сылжалларын, кебине сыталларын билдері тұрар. Бир ынағын билайын, иккейін ымтыз сибәйінен кетир маныр. Бұты ехірге дейін баран қас мүнуіте тұрбута, қас тұрар дұғы тарды оғы. Ынағым ханна барда даны уже датчығы мүлелен баран, уже білі барда ахы хидерді көндірер онтон, ханна баққа хытта даны массына кейне олан парковка ден көндір. Саға мұндыр өйінен сайылы күлетін қамнағын итинлік кепчетерге жұлығар. Түпті бір ота ұнарар, саға сірін күйек сірім сайылықтаргар, төрден үстігінші кереңе қорғал мұстақ, мәтшиеған 305 сайылыққа хайдыр саңа иілеған. Екатерина Мосова, Екатерина Захарова, Чурапче Сунтар үйе білу филиаллары. Тыйқа айсыбадын түбікті әуледі сағаламытынан өлі оқыма лұғығығыр, Кладовай өлі оқыма коллектива бары оны механизатордыр күттілақ өз сылын тірейін ұтылынна. Бүгін қа айсыбол әйттірі бағынаға түмсен сыллағы өлі сағаламытын туғылыр тірейінгі күттінілілілер. Ол күрдің бұйыл Кладовай өлі оқыма қа айсыбы иннегер 219 ғасырге қырмыву культура итенне ағуын бір ғаға культурақта культураны ғықтыра. Барыта бөлені ұйтарға 14 техника тақсан ләлеға олар істергір тыс 105 белорус трақтар Данфен ғанадатын арас техника бар. Қағайыстыва қабілетелдерінен үйләні ұйтарға ұматтық ары сұя барта қатшылы бұд. Екетінші үйлбе бесілгі бігі бұрдық чағығыр 505 ғанылардық тақ бұд. Онтан ғамы ұлан қағайыстылар бұл сұқынтпыға пойыз. Сұқынтпыға пойыз олар дұға 300 ғаны. Где-то 300 ғаны кладовой олардыр, оны бағаны қайсты олар. Бұлан бағаны қайсты олар, мұнда бігі ғабы ашепка ғой баңнен барда парай нәхілегер. Үнкір нәхілегер, маржағы нәхілегер, мұнда сенасқа қайсты ба пермингені бар. Кормовойға сейлес сенаш, бігі бұламыд бұйыл. Түгінші 300 тонны сенаш, түгінші 600 тонны сейлес сен олар. Оғыр отағаларын ғандықа, томан 730-ға ұрлықтақ, бұ чағаны қайсты олар, оны бағаны қайсты олар. Онтын білік оратығар Ивановтыр ғалтығы қайсы бұтығар түргенлік сетер салағы ұлсан же көтірдірін етелдер. Курусса перепиолка инді құз көтірдірін тұтан бәй қайсы бұға төбелеуғынан 6-10 бар. Салғы келер сүжетті көрі. Сарсардаттан қайсы балақ қайка көтірдірін қытары бажуыстығар, курусса перепиолка күннеті сымыты бері тұрар, отарынан тұттарға оғуабай, амтанның дәмінігес дейін Ивановтар түргенлік сетер саланы беркесерге біттер. Ол күрдің бастан ота ұлапыт курусаны ғылан етер болақтарына, білеген кенелер боруада оларытан инкубатордан тағараллар. Оғы жаммын бұл көтірге ұже ұбананы лақпыт оғабын. Онты кәлін тұспа ғыл болан барамын, кергенім әме тұя ғоты, әме біле күллақ, сөйлләк ғыл ғоты болан, үйкемі де бұл маңдық қағайсты бәтерін әме, де бұл күллақ, сөйлләк ғылары бұд. Кәлін де бұл курса раз бар ұдыта барын білі бет, мен бәйім птицы вот 2 разрядта өрекқа өрінім, ол ғы жаммын
арайнахачу эттэгэ тема хынтагар үшөйэттэр дах курсалар баллары биттэммит. Тоодя сымыт көрдөхөнө жаргарам бардыбыт. Жамыттар үшөбаты костан каллелер инкубаторда мыттахарамыт. Оттон бу скороспелай курсы дем болар, светной броллердер сымыт эт бородалары. Кайыстыбага өссө көгөттөр баллар индюктор икки сыйдарыгар барбыттар. Онан барыда кинелер 6-10 төбөнү күөккө үктендердилер. Онтон күхүнү дехелийлер угун кыхынга кахастак болалар. Этерге дылы бээ бордуксията бэяга. Подсадной кустен эрджаңы бартыгар мода болу. Ол чарчетинен бихемия подсадной кустары тутабыт. Онын эти идэхага ден броллерный кытайской кустары тутабыт. Ондан оны индюктары бронза 708 ден бородалары тутан турабыт. Билеген икки сыйдары боланырар. Антон бүкөн уже улахан индюк болан сетияктактар. Тонны перепелкалар хымыт тухугар. Хайынын эме ототтокту болуға хымыт тыырлар ете перепелкалар. Сымыттыра кып кырада болар, менегес болар. Особенно чоғланды бұрдыға таққарды таққар перепелка хымытыгар. Онны әсі бері хайығы мәті бұл күз сымыты бар. Де күз сымытыгар эме. Тоқты содан анаты хоқ, разрыхлителден анаты хоқ болар әбет. Де күз сымыты бәті тебен тахарарды тахарар әбет. Ивановтарга мантан сайын түбүк элбэх. Бүгүннерге сибийне короолук ылыактара огуру атагын кото олордуактара. Онтан инникитин кинилер кахайстыбаларын кеңетерге былааныллар. Александра Кабычарова, Саха телевидениете, Бүлү Луха. Бүгүннерге манэхилигин колбоктак терилтелери субботуника таксаллар. Кинилер нэхилек тула бары бар участоктарын кабан бөктөн сыйстан расыллар. Билетен такка манэхилигин жалтатын көгүлээнинен колбоктак терилтелер сылайы комплексин спартакиадага кытталлар. Онно бу субботуникка көктөктү кытты эмие учуаттанар. Субботуникку нэхилек жалтатын Федот Потапов атынан Нурата эмитин жиетин военкомат, почта, налог сулуспадын коллективтара калбу участогу ырастатылар. Бу серинне хелек сыбалкытыттан чугас болан самай элбек бөк сыз мустар үлеттер бу күн мантан сетті ку бөк окумуйдулар. Түгер таттылуғын кейінігер ұтық көлге бөйдегер қадай ден керет оныға литературны ұс ұран түмел тәрелді біте. Музей тұтулара білігін 39 гектар еннәк серге тарғанан тұралар, сылақсын түмел тергінің растырғы субботынюк тәрелдер. Манна ұтық көл икі тәрелдеті көмелігер. Сехили жаны бурмистр вакапсир. Улустағы кин библиотека коллектива музейі кытта ықсы әтемнеспіте уантан тақсасыл болбуд. Бұтықары субботуникка кыттығы тәрелте өхіллі бәт үгеге. Бұйыл 10 үсілеттәғ бөлігінен келен үйірі көте күру күрулан бөгі сағы қомуян күргі мүләні өрі тұттылар. Бұл қадайы сірі наға чүгей айылқалақ, наға чүй салғыннақ, оны олық тұспы бәте ауралақ. Үлевітігер бир икки кихи калыр оны бары олох күргүмүнен келен үлелен бары. Оттон олорор же вот коммунальный кайстыба татытагы филиалы музей субутуннугар үс сылтан беттех кыттыгар. Бары крабыл кул тутан олорор сынянар дени билбекке берилибит сирдерин растан үйөрө көтө кыйы кото туттулар. Кыргыттар амысты агылы бутар кыргыттар келе хатын септу денин кыргыттар мына музей кыргыттар аты келен бага булла дидебит. Оттон бебит тагыны себилен хандынар сирбит оголор бутта хеджаллар. Анатан раз поларатан тохко хана келеди. Олин халай келебит үйөрө үйөрө. Быйыл тогуз суу болон келдибит. Халай онча кихи келен келдибит. Бүкүрдүк музей үлеттери жону көгүлүр көнүрдер тугуттан тиергени бир гана музыканы колбон үйле берт көктөктүк барда. Эр жон тута муннулубут чөмөктөмүт бөгөй масынанан керье сылжан комуян тиеян тахан исте. Ани болот иши. Иши. Бандык бала бу бала иши болот, иши болот бала. Тум сарбы бала. Бугубатынган тана балаган мадыдын уруктакпын балаган тугун кыткытынын уруктакпын. Үлеһи жону тотоя анан маанылыр түһүмөк субутуннук бир кете хилэх түгене. Күстэг үлекэниттен ахагас каллаананныгар оллон коюу чее тотою мине өссө миннийер күндүтүйер. Баяна ибэрсибит болдуттан эр жомут кусагалаллар анан ол куху оллонго бухаран он таханан аныгылы херинен боор шеме бухарабыт онна оллон чее ден хаяндагыны оргутаммыт. Бу көмүлөһө жер коллективтерге мактанан турамбыт остолдардан хатары үгэстэкпит. Бу курдук саман сайыны көрсө күргүү мүлөтүмүгөр кадайы кен кырдала ыраарда күйө хото бытыграата. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Сака телевидениете, Таатта. Манан таарын түмөктүүбүн эфирге көрсөк кадери.